Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji aro mati ekta bhal, mati upland ase, aro fishery bi ekta milai kena di dibo. Aro bamboo bi available, available. Ek trip upor bamboo pai jabo. Aro etu tu ghor bi banabole paribo, murgi ghor, gahori ghor, aro has khan la ghor, aro guru la ghor bi banabole pare. Nohoi tu apni alsi lagise koile tu Dimapur te bikai dibi bamboo etu khan tu. Aro etu rasta bi eman dangor ase de. 12 feet, 15 feet, 12 feet, 15 feet la bitor te ase rasta. Etu ase de, ek pura mati ase de, etu tu Sohoi village. Etu ekdom sosta para, etu bamboo bi fishery bi lagai kena di dibo. Etu tu 70 rupees per square feet. Etu bamboo aro fishery tu free para pa ase bhabi lobi. Ajikali fishery bi khundile tu 1 lakh nishina jai jai. To etu ase de, moi sob dekhai dibo, rasta tu etu ahibo Sohoi village te. Aro Sohoi kot ase koile tu Khuboto sub division te ase. Aro etu mati tu Ao khan la ase. Etu Sandy Yanger la, etu ami khan la chief secretary Nagaland la, Government of Nagaland la chief secretary la mati bi tate ase, Sandy Yanger. Etu bi tai la khandan khan la ase. To Ao khan bi kini na ase. Hoile bi moi etu nadekhai ke te, ete para loi kena, oh, fishery tak ase na, opposite te ekta fishery ase, tate tak ase. Road facing tu around 200, 250 bitor te ase. Olop mati tera ase na, etu khan exact olabo napara hoise. Etu bi ek pura mati dibo, etu bi ase hoile bi maje para kati kena ek pura kiman olabo di dibo na. Etu tu rasta, etu boundary hobo, ete para katile na. Bamboo etu khan ase de. To 57,600 square feet olai, ek pura tu na. To etu tu amount tu 70 rupees per square feet korise koile tu lump sum. 57,600 square feet tu ami khan etu square feet tu ek pura koi na etu ke na. To 70 rupees korise koile tu 40,32,000 rupees olai. 40,32,000 rupees. Slightly negotiable ase de. Sohoi village te enka pa tu etu tu apni tu jackpot paise, jackpot lagise bhabi lobi. Etu ase. Etu fishery tu nahibo na. Hoile bi etu fishery para boundary hobo. Etu para enka kurina etu fishery la boundary ase na. Next ekta fishery ase, etu fishery tu ahibo. Etu bamboo, etu boundary ase. To ek pura direct kati kena dibo na. To rectangle olabo, etu tu upai nai. To etu bamboo khan bishi ase, back side te fishery ase, back side la tu nadibo. Etu kiman thakibo, etu na ek pura olai kena di dibo. Napunchile aro etu side te adjustment kuri kena di dibo. Hoile bi ek pura tu olabo. Jana tak tu. Aro ek pura bishi olaise koile tu upai nai, olop minus kuri kena di dibo etu para. To etu ase de. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Kun kun tribe bi kinibole paribo. Ao khan bi bishi kini kena ase. Ao khan tu Sohoi village te fellowship bi khuli kena ase. Baptist church na. Ao fellowship church koi kena ekta di kena ase. Takhan la bosti khan para. Etu ase de. Bhal ase Naga manu khan enka mili kena thaka tu na. Ekjon ekjon bitor te respect thakibo, shanti thakibo, mili biji khabo. Aro dukh sukh te bi modot baji thaki jai. Aro Sema khan tu bishi bhal ase, enka ami khan accommodate kore. Alag tribe sob ke na. To alag district te bi enka ami khan Sema khan ke accommodate korile bishi bhal. Alag tribe khan ke bi accommodate korile bhal. Etu ase de. Bamboo tu pura ase na, apni khan nolobo koile ami khan ke hoile bi di dibi na. Aro enka kurina apni khan bamboo loi lobo koile to upai nai, apni khan bikabo koile bikai dibi, nohole to business model te rakhi dibi, nohole to handicraft khan banai kena bikai dibi, etu kobo. Etu ase de. To Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Etu khan sabi to takhan bi etu farm khuli kena ase. Etu tamul bagan laga ase na ki bhabna. Tamul te olop modify kura ase. Takhan tamul la bitor te buguri ghas khan ki lagai thakibo de. Etu to Ao khan la mati hoi jaise na. Etu fishery to ahibo de. Etu fishery to boxes di dibo apni khan ke. Ta apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number to already di dise na. Etu fishery to already ahibo. Fishery boundary to ase de. Aru etu para fishery boundary tak na. Aru sugar cane to nahibo. Etu ase fishery, tate mas bi thakibo. Apni khan mas palibo koile bi sapha kuri dibi na, pani tu suka nai. Ete February, March mohina hoise koile bi pani tu suka nai to. Etu matlab tu mas tu ahibo. Hoile bi kun kinibole ase, kini kena etu side te tu rasta ase na, etu tu common rasta hoi jaise. To etu rasta hoi jaise. Enka kurina fishery tu rakhibi, enka kurina ghor bi banaibi, farm house nishina aram para relaxing mode para na, retired hoa khan. Ajikali aru Sohoi village tu pani bi facility bi bhal ase de, ekdom sapha saphi pani na. 30, 40, 50 feet te ni pani sapha pai jabo. Iron siron nai. Etu khan khaise koile tu apni khan la pet nare sob sapha hoi jabo. Etu sabi to buguri bi eman dangor dangor ase. To rasta bi dangor ase de etu. To gaonbura khan para rasta di kena ase yate. Community la rasta na. Starting phale para. Etu ase. Etu area tu eku jhamla nai. Etu Koboda sub division under te hai. Four lane para etu punchi bole 10 minutes lage. Etu exact spot te na. Ghuri kena hai Koboda town phale para na. Enka 10 minutes lagi jai four lane para etu punchi bole. Nearly around 10, 12 kilometer hobo naki four lane para. Mane 8 kilometer la bhitor te hobo, 8 to 10 kilometer la bhitor te hobo. Moi taratari aise sa nai de. Etu ase. Etu ase road facing, road touch ase etu mati tu Sohoi village te. Hoile bi etu bosti maje te nohoi, etu kinar phale ase, Koboda direction phale na. Etu ase. Aru etu tu Cindy Younger, ami khan la Nagaland state government la, Government of Nagaland chief secretary tai la mati ase upor te na. Etu bi tai la khandan khan la hobo. Tai khan bikai kena thakibo. Etu ase. To square feet te 70 rupees. Slightly negotiable. Sosta para pai ase koina eni loi lobi. Kile mane bamboo bi free para pabo na. Bamboo etu khan bikai le bi apni 1 lakh plus tu pai jabo. 1 lakh upor pai jabo. Aro olop sal rakhile tu aro dangor dangor hoile tu bamboo bi ekta piece te 100 rupees hoi jai ajikali. Etu bi majar para kati kena 100, 100 para bikai town te. To bamboo tu kam se kam bishi thakibo to ek trip upor gusi jabo Tata mobile, Tata te na. To 1 lakh, 2 lakh la dam hobo bamboo tu. Aro fishery tu khundile 1 lakh tu eni khundibo napare ajikali. To etu ase de, fishery bhal khan na 1 lakh bi jai. To Naga Business and Solution te contact koribi. Sohoi village te ase. 70 rupees per square feet, slightly negotiable de. To enka shule to 57,600 square feet olai, 40,32,000 rupees olai. To etu nishina alag alag sabo gole ami khan la junun junun mati khan bishi ase YouTube channel te. Etu sob bisar bole apni time lagi jabo apni khan na. To apni khan ami khan la number available ase sob jaga te. Ami khan ke WhatsApp te kobi, call direct koribi. Ami khan iman budget la bisara ase Dimapur, Kohima, mane Dimapur, Chumagidima aro Niuland district tinta bitor te pabo napabo koina koile to ami khan apni khan ke apni khan la budget hisab te ni pathai dibo. Video tu more than 120 nishina ase ami khan lote na mati available thaka tu. Etu ase. Aru ephale farmland khan sob farming ase de. Sida sida kobo tamul bagan etu farmland ase na. Aru khan gusi kena ase, aru khan tu tamul bishi bhal lage. Etu takhan bhal bhal modify kore. Banana farm ase, tate palm oil bi ase. Palm oil tu sema la hobo naki? To etu tu pura bamboo ase. Etu ase de. Etu ase de, aro sai thakibi, ami khan tu junun junun mati khan he ase. Etu tu gaonbura la NOC bi pai jabo, head gaonbura la NOC bi di dibo. Aro kina din te ki kuribo lage, signature mukna sob olai kena di dibo. Kichra michra jhamla nai, etu tu apni khan kina manu la satisfy hobo. To Sohoi village te aro de ase one pura of land. Bishi ase hoile bi one pura ekla bikabo, etu slightly negotiable, 70 rupees per square feet. Sob details lagai dibo, apni khan sai thakibi de. To khali sai ekla nohoi kena like, subscribe, share bi kori dibi. Naga Business and Solution apni khan ke bishi thanks di ase. Thank you.